Väga lugupeetud kuulajad, minu ettekande teema on Eduard Taarents ja Tallinna Toomkool 19. sajandil. Kui Eduard Taarentsi konverentsi on toimunud juba kolm tükki varem, siis tekis mõte, et kuna Toomkooli tuleb juubel, et võiks ka teha selle konverentsi seekord siis Toomkoolis, kuna Toomkooli tuleb 7. juubel. Aga ei osanud ette näha, et tegelikult see seos on veel palju tugevam, sest Eduard Taarentsi lõpetamisest Tallinna Toomkoolis möödub sellel aastal 200 aastat, nii et ka juubel see, nii et ja veel eestikeelse aasta on veel lisaks, mis väga toredasti selle asjaga on seotud, nii et väga toredad asjad niimoodi on kõik seotud. Aga sellel aastal on veel üks tähtis juubel, see on küll rohkem pärimus, aga huvitav lugu seegi. 800 aastat tagasi, 1219 tulevad siin samas, kui me hapnest välja vaatame, on Taani kuninga aed, kus olevat alla kukkunud Taani lipp Tanneproog ja selle lahingu olevat peaaegu olnud võitmas eestlased, aga siis Tanneproog langes ja eestlased võitsid ainult alguses, aga kõppuvõttes kaotasid. Need Tanneproog tõi muudatus sellesse lahingusse ja isegi nõukogude ajal, kui Kopenhaageni kuningalos siis nõukogude suursaadik ootas volikirjad üleandmist, nägid eestlase laes, mis siis nad kaotasid. Muidugi, kus see Tanneproog alla kukkus, kas siin aias või seal, kus on Oldehansa esine, kus viis teed kokku saavad, nagu Paul Johansen arvab või Gustav Adolf juures, selle üle vaieldakse. Aga pärast seda hakkate ehitama Toomkirikut ja kui Toomkirik sai valmis, siis oli vaja ka piiskopil abilist, et Toomskolastikut. Ja Toomskolastik on juba teada aastast 1266, mis annab siis meile alust arvata, et tegelikult haridusküsimustega tegeleti Toomkoolis juba oluliselt varem kui 1319, kui Toomkooli esmakordselt on mainitud. Ja siin on selle Erik VI Meinveldi pilt mündi peal, kes oli Taani kuningas, kes siis 1319 esmakordselt Toomkooli mainis. Aga võib arvata, et Toomkool on siiski vanem. Toomkooli esmamainimise tekst oli ladina keeles ja see oli siis alla kirjutatud Erik VI Meinveldi poolt ja ladina keeles on see siin paremal ka näha. See on ilmunud selle saamatus, mis oli Toomkooli juubeliks. Ka see on ju tore aasta arv 1869, 150 aastat tagasi, nii juubel laulupidu kui ka selline tore Toomkooli ajaluraamat ilmus siis 1869, mis oli ka niisugune juubeli hõnguline. Ja see tekst on nüüd siis ka eesti keelde lõpuks tõlgitud, et selle saamatus, mis siin on ka laua peal olemas, saate seda ka eesti keeles siis nüüd lugeda. Toomkoolil on palju maju. Ja see vasakule maja on kõige vähem tuntum, see on lavakool. See oli Toomkooli algne maja, ta oli puust ja kui oli Toompea tulekahju 1684, siis see põles maha. Siis 1645 ehitati see parempoolne maja, kus on ka Lennart Meri pannud väikse mälestustahvli, et see on 19. sajandi Toomkooli maja. Loodame, et selle saame kunagi tagasi. Loota tasub. See maja on nüüd taasiseisnud Toomkooli maja Aapteegi tänaval. See on alkooli maja ja see uks peaks olema kõigile tuttav. Läheme ühes uksest sisse, aga jõuame teise maja. See on tänane Rüütli tänava maja, nii kui see kirik ja siin on meie maja praegu. Nii et majasid on palju, aga selgub, et lisaks majadel on ikka pansionaid, aga nendest räägime natuke edaspidi. Enne kui minna 19. sajandisse, tuleb ka öelda, et üks oluline muudatus toimus 18. sajandi teisel poolel. Nimelt 1765 otsustati, et Toomkool hakkab pidama rüütelkond. Enne pidas seda konsistoorium, ehk siis kirikuvalitsus, ja rüütelkonna alla midagi tähendas seda, et ka kooli nimi muutus 1768. Selleks sai akadeemia rüütelkool, ehk siis rüütelakadeemia, ja kooli rahalised võimalused oluliselt paranesid. Ja seda üleminekut ka väga palju kiideti, sest enne seda oli olukord kohati päris tõsine. Ja kui me päris põhjasõja aega läheme, siis hea kui üks vigane soldat oli õpetajaks. Nii et sellised lasked ajad on ka varem olnud, aga see tähendas omamoodi ka Toomkooli õitsengut. Kui nüüd allikaid vaadata, mis Toomkooli koht on olemas, siis kui minna Rahvusarhiivi kodulehele ja vaadata, siis üht-teist sealt ja osad on muidugi ka kaudselt Toomkooliga seotud, nagu et Toomkooli tänaval on midagi juhtunud,
aga niisugused allikaid 19. Sajandist leiame oluliselt rohkem kui varasemast. Väga oluline allikas on, me saame vaadata õpilaste hindeid. Kahjuks Eduard Arendsi aegsed päevikuid ei ole säilinud ja alates 1831 on need siis päevikud olemas, need lähevad siis 19. Sajandist päris pikalt veel. Nii et kuna aastat 1829, siis meil tema päevikut vaadata ei õnnestu, aga ütleme hilisemate Toomkooli vilistlaste päevikud me juba saame vaadata. Ja kui Eduard Arendsi kohta rääkida ühest põhiallikas, siis Tartu Ülikooli on olemas selline isiklik toimik nagu Eduard Arendsi isiklik toimik ja sealt siis saab ka Eduard Arendsi kohta olulist infot ja see on siis aastast 1834 ja see on siis saksa ja vene keeles. Siin on neli tähtsamat allikat Toomkooli ajala kohta. Seda pilti me juba nägime sellest raamatust, aga on rõõm tõdeda, et see viimane raamat, Erik Tomsoni raamat, on nüüd eesti keeles olemas. Kaua oodatud raamat on nüüd eesti keeles olemas ja me saame ühte head asja lugeda ka eesti keeles. Tomson kirjutas selle siis 1969, nii et ka Toomkooli juubeliks. Selles raamatust on siis kirjutab, et kui Toomkool lõpetas oma tegevused 1939, siis öeldi, et kirikukoolide aeg on möödas ja neid vist ei saa enam kunagi avada. Aga tema ikkagi selle raamatu kirjutas ja hea, et see meil on olemas, et see annab meile ka päris palju aimu, mis vanadel aegadel olid. Nii et ja Toomkool on ka tagasi tulnud, selle üle on samuti hea meil. Nüüd natukene sellesse aega, kui Eduard Arends õppis. Tema õpingu aastat on siis 1811-1819 ja 1819 toimus palju asju. No me teame, et Liivimaal näiteks kaotati ära pärisorjus ja sündis ka Jansen, kes oma 50. Sünnipäeva täistas juubeli laulupeoga, aga mitte see ei ole oluline Toomkooli kontekstis. Oluline on see, et 1819, kui Eduard Arends õpingud lõpetas, siis samal aastal ka muutus Toomkooli nimi ja selleks sai Eestimaa Rüütlija Toomkool. Ja riik oli natukene mures selle üle, et liiga palju on erakoole, üle 50% oli juba erakoolides, ütleme erakeskkoolides käivad õpilasi ja riik tahtis rohkem kontrollida ja selleks loodi siis ka Tartu õpperinkkonna kuraator, kes hakkas kontrollima siis ka Tallinna Toomkooli. Gümnaasiumi eesmärk tollel ajal oli ülikooliks ettevalmistamine. Kui me räägime keskajast, siis oli eeskätt, et oleks uusi vaimulike, nii et selline rõhuasetuse muutus siis ka uusaegses Toomkoolis toimus. Õppemaksu soodustustest. Et 19. alguses oli nii, et rüütelkonna lapsed said odavamalt käia, sest rüütelkond maksis osad õpingud kinni, et tavaline õppemaks oli 50 õberubla aastas, aga rüütelkonna lapsed said 30 õberublaga, aga sajandi lõpupoole, 1860. aastal vaadati, et ikkagi raha oleks vaja kokku hoida ja õppemaks võrdsustati, nii et lõpuks oli õppemaks kõigil ühesugune. Õppekeel oli Tallinna Toomkoolis 19. sajandil saksa keel ja tegelikult Toomkooli sulgemise lõpus oli korraks ka vene keel, aga kuna ka muud asjaolud läksid keerulisemaks Aleksander III venestamise tõttu, venestuspoliitika tõttu, siis see venekeelne periood jäi väga lühikeseks, kuna ei lubatud ka valida seda direktorit, keda sooviti ja samuti ei lubatud austada seda autonoomiat, mis tegelikult Baltsaksa aadeli oli antud Peeter esimese ajal selle Balti eri korraga 18. alguses. Mis õppeained olid? Saksa keel, vene keel, prantsuse keel, ajalugu, geograafia, loodusteadus, matemaatika, joonistav laulmine. Ja kes tahtis, siis lisarahes sai ka kehalist kasvatust. 18. sajandil oli muidugi õppeained palju rohkem, kui näiteks mütoloogia ja filosoofia, itaalia keel, aga oli arusaadav, et natuke läheb paljuks ja siis tõmmati need õppeained kokku. Väga huvitav süsteem oli Toomkoolis paralleelsüsteem, et õppeainete kuuleme erinevates klassides. See oli siis niimoodi, et samal ajal toimusid näiteks saksa keele tunnid kõikides klassides ja võis juhtuda, et
mõnes klassis olid sa jõudnud kaugemale ja mõnes aines olid sa jõudnud vähem kaugemale. Ja see oli väga kulukas süsteem ja 1836 sellest süsteemist loobuti. Nii et noh, see on nende klassideta süsteem, mida on mõnikord ka mõelnud, et järsku oleks huvitav seda teha. Ja tegelikult ka õpingud venisid, et ka mälestusi sellest, et sain 20-aastaseks ja alles siis sain Toompeal lõpetatud, et liiga kaua võtsi õppimine aega. Me ei ole mainud, et esimene klass, see on algus, aga Toomkooli ajal oli see lõpp. Eks siis priima klass jõudmine, sa olid kõige rõõmsam, sa olid kõige tublim, sest see on nagu meie mõistes siis 11. klass, siis sa olid juba jõudnud päris kaugele. Aga kui sa olid 5. klass, siis sa olid alles jõudnud. Ja kui keegi ütles, et ma sain täna koolis ühe, siis isa tegi sulle pai, mitte ei võtu pitsad välja. Tänapäeval on vastupidi, saad ühe, saad kodus riielda, pitsa enam ei tohi anda. Aga igal juhul, et ka hinded on samasugused. Ma tean, et Saksamaal vist kasutakse ka seda tänapäeval mõnikord, et kui sa saad ühes, ikka oled kõige tublim õppimises. Eestis on jah teissugune, et see on ka niisugune huvitav niisugune seik. Nüüd pansionaadid. No vaadake, millised ilusad majad ja millised ilusad ajad need olid. Vana pansionaat oli niisugune vana. Noh, see on hästi renoveeritud, seal on tänapäeval riigikontroll sees, olen selles majas ka ise käinud. See on kiriku 4, see oli vana pansionaat ja uus pansionaat oli Rahukohtu tänav 3, see on tänapäeval Stenbocki maja. Ja see on tänapäeval Eesti Vabariigi valitsuse residents. Sealt oli ilus vaade. Seal oleks ka ilus praegu kohvi juua, olen sealt rõõdud vaadanud, on ilus vaade. Aga kuna õpilas tegid seal pahandust ja olid ülisid, siis otsustati see maha müüa ja kes kõige paremini alati maksab, mitte eraisikud, vaid riik, nii et riik kostis selle hea rahast ära. Ja pärast seda ongi ta jäänud riigi omandisse. Seal töötas hiljem kohus ja praegu on seal Vabariigi valitsuse residents. Aga maja ise on 18. sajandist. Õpetajaid olid siis Saksamaalt, Prantsusmaalt, Sveitsist, aga kõige rohkem õpetajaid oli ikkagi koha pealt, eks siis Tartu ülikooli taustaga ja oli ka mõned ilma kõrghariduseta õpetajad ja need olid näiteks siis õigeusu joonistamise ja muusika õpetajad. Mõned huvitavamad õpetajad. Philip Spitta oli kreeka ja ladine keel õpetaja, aga tema ei ole mitte läinud ajalukku sellega, et ta õpetas kreeka ja ladine keelt, vaid et ta oli üks tuntumaid Bachi uurijaid maailmas. Ja ma arvan, me kõik oleme kuulnud sellist Bachi kontsertit nagu Brandenburgi kontsertit. Kes andis selle Bachi teosele sellise nime? Johann Sebastian Bach seda ise ei annud, seda andis Philip Spitta. Nii et selline huvitav seos siis ka Toomkooliga. Teine mees, Karl Sigismund Walter, kes oli joonistusõpetaja. See on Kuusalu kiriku altari maal, mis ta on teinud. Aga ta on teinud ka veel muid huvitavaid maale, näiteks Nikolai esimesest, kui Nikolai esimene külastas Tallinna Toomkooli. Ja ta on teinud ka Hageri kiriku altari maali. Aga mis veel huvitavam, et ta on ka Tallinnas, näiteks Oleviste kiriku maale kabelis, on Kristuse kirgastamise maal või Peeter Pauli katoliku kirikus on Kristuse taevamineku maal ja seal kõrval peamaal on Maarja taevaminek. Selle kohta ei ole ma päris soliidsed allikad leidnud. Ma tean küll, et see on 1642. aasta Guido Reini töökoopia, aga on viiteid, et selle koopia võis teha ka Karl Sigismund Walter, aga seda peaks siis natukene juurde uurima. Sisseastumine. Sisseastumine võis olla erinevat moodi. Kui direktoriga sai hästi läbi, oli väike vestus, direktor maalesse küsis, mokka otsas sai sisse. Aga tuli teha mõnikord ka, et oskad liita lautada, 4-aritmeetilist tehet pidi oskama, tuli osata ladina keeles midagi teha ja saksa keeles. Ja mõnikord juhtus, et kõige keerulisem asi ei olnud mitte ladina keel, vaid hoopis saksa keel, sest inimesed on ainult kõnekeeles rääkima, mitte kirjakeeles. Nii et see diktaat või ütleme siis selline etteütlus osutus nagu palju raskemaks. Ja mis oli veel üks tore asi, et olid ultimused ja priimused. No kes olid kõige tublimad õpilased? Need lihtsalt kõige ees. Teie olete kõige rohkem vaeva näinud, te saate kodus kõige rohkem preemiat. Need, kes istuvad kõige tagalõpus, no me näeme, et neid on ka.
Teil ei ole kuugi enam kukkuda, teil on ainult võimalik ette poole. Et kui nüüd ära Valdma peaks paar sammu tagasi minema, siis võiks juhtuda, et kodus tal tuleb trahvi maksta. Näiteks ühe toomkooli õpilasega nii juhtus, et ta pidi maksma 15 kopikat trahvi, sest ta kukkus pisut taha poole oma esimesest pingist. Aga ära Valdma täna ei kukku, ta jääb siia esimesse linki. Nii et niimoodi ta on. Nii et igal juhul ultimused ja priimused. Noh, tänapäeva koolis on tavaliselt nii, et see, kes segab tundi, see panaks esimese pinki, et siis ta on rahulikum. Aga vanasti ainult kõige paremat pandi ette poole. Ja see pidi hoidma seda kohta, sest kõik tahtsid seda kohta saada. Ja kodus anti ka preemiat. Ja kui toomkooli oli sisse võimalik saada, siis kingiti ka väike loots näiteks. Siis Eduard von Dellingshaus oma mälestust kirjutab, et tema sai sellise paadi sellest, et ta sai toomkooli sisse. No, esimese klassi õpilastele ei ole vist kingitud minu poeksa sisse. Ma tegin teile ainult pai, et ma teile paati ei osnud. Nii. Toomkooli uusmaja sai ka valmis 19. sajandil 1845 ja seal, nagu sai räägitud, on siis ka ilus mälestustahvel Lennart Meri poolt pandud. 1847 käis Nikolai esimene külas, selle tegigi Toomkooli joonistusõpetaja Karl Sigismund Valter, siis oli ka Krimmi sõda, me teame, et Naissaar oli vahepeal inglaste käes, nagu Uressaare korraks ja kool oli siis ajutuselt ka suletud. Üldse sõjad on olnud Toomkoolile halvad, et kui mingi sõda käib, on see Liivi sõda, Põhja sõda või Rootsi-Poola sõda, siis on Toomkoolil olnud keeruline. Kui me vaatame õpilaste arvu, siis see kõikus 100-150 ja kui me vaatame, kes olid usutunnistused, enamik õpilasid, need olid luterlased, enamik seisusest ikkagi olid aadliseisusest ja enamik rahvusest oli siis ka sakslased. Ja kui me õpilaste arvu vaatame, siis ühe korra küll ka üle 200 oli õpilasi. Ja kui me nüüd küsime, millal on Toomkooli kuldaeg, siis te võib-olla üllatute, aga see on praegu. Toomkoolis ei olnud õpilasi. 13. sajandil nii palju kui praegu. 14. 15. 16. 17. 18. sajandil. 19. sajandil korraks läksid, et see oli 60-tel, kui hakkas juubel tulema, siis kõik tahtsid Toomkooli õppimine pärast langesel. Et siis seda rekordit me kätte pole saanud, sest see õnnestus ka kindlaks teha. Ja esimese maailmasõja lõpul ka, 1917 oli õpilasi ka natuke rohkem kui praegu. Aga et praegu on meil 218, kui mu mälu mind ei peta, aga et 19. sajandil oli siis 100-150 keskmist õpilast arv. Küsimus oli ka see, et kas kool algab kell 8 või kell 9, tuleb tuttav ette, kui praegu arvutakse sellega. Otsustati, et kell 9 on ikka parem. Välja võist ka arvata, noh, erakoolil alati see õigus on olnud. 1869 oli siis ka Toomkooli pidulik juubel ja mida tehti? Lauldi ladina keeles, Horatius ühte tuntud oodi, Integer, Vite, Skelerskue, Puurus. See laul on ka internetist võimalik YouTube'is kuulata või taab. Ja see on näha, et armastati erinevates keeltes ettekandeks. No näiteks vene keeles, Toompea legendides, ladina keeles siis, miks on antiikautorid tähtsad, miks seda nauditavad, miks on kasulik. Tuntud Toomkooli vilistest Kuusestelist, kes tegi ümber maailmareisi, seda võtti prantsuse keeles. Siis oli ka teema reformatsiooni jõudmisest Eestimaale Liivimaale. Ja siis lauldi ka psalm 67. Ja räägiti ka sellest, et mis on koolipäeva eesmärk ja tähendus. Ja loomulikult ka riigihümni lauldi. See hümne ei olnud Muisamaa mõnne rõõmse, küll kõlas esimese hümne laulu peal 1869, mis oli Janseni paatsu tehtud, see oli ikkagi Vene riigihümne Jumal keisrit kaitse saab. 1893 pandi Toomkool kinni ja see oli see aeg, kui Aleksander III üritas muuta kõik Venemaa osad ühesuguseks, ehk siis kui enne oli Eesti keeles ametlik keel saksa keel, siis et oleks vene keel. Kui enne oli Eestis domineeriv luterjusk, siis võiks olla domineeriv õigeusk ja enne otsustati asju kas Tallinnas või Riias, ehk siis oli Baltisaks aadlik omavalitsus, nüüd otsustati Peterburis. Ja loomulikult selles olukorras, kuna kõik asjaolud olid Toomkooli autonoomia kasuks, kahjuks, siis ka Toomkool 1893 suleti. 1960 õnnestus Toomkool uuesti taasavada. Nüüd paar sõnaga Toomkooli direktoritest. Üks ilusemaid, huvitamaid maale 19. sajandist on Tiidepeli maal, see on Kumus. Ja kui ma seal käisin, siis oli ühe minu klassi õpilase sünnipäev ja isa tegi pildi ja ma leidsin selle eile ka üles, et see on siis 19. sajandi esimene direktor Tiidepel. Aga Tiidepel ei olnud direktor siis, kui Aarnes õppis.
Ja siin on täna ka teisi. No näiteks Aleksander Plate, tema on suured teened on selles, et ta kirjutas ka Toomkooli ajalust päris põhjalik asju. Ja viimane tähtis mees on Kööler, kelle ajal see Toomkooli sulgemise protsess kahjuks siis aset leidis. Aga Aarentsi ajal oli direktoriks Heinrich Hirschhausen ja mida on teada temast, et õppis Toomkoolis, oli Toomkooli pansionaadi järelevaataja, õppis Jena ülikoolis teoloogiat, oli Toomkooli inspektor, oli abiõpetaja alguses, hiljem õpetaja, professor ja direktor, tema sugulise võika kirikuõpetaja ja näiteks tema vend. Jakob oli Jõelähtme koguduse õpetaja ja Kuusel koguduse õpetaja. Ja no, õppis selge on see, et kui sugulased või tuttavad on ees, siis läheb lihtsamalt ja et see Kuusel ja Toomkooli seoseid me võime näha ka hiljem Aarentsi kontekstis. Üks kuulsamaid Toomkooli vilistlasi, kes Toomkoolis on õppinud, on Karl Estman Pär. Ja nüüd ma räägingi natuke nendest õpilastest, kes 19. sajandil õppisid. Ka Pär on oma mälestuse kirjutanud, ka selles raamatus, Erik Toomsen raamatus on need ära toodud. Ja seda näiteks kirjutabki, et ega see pansionaadi kordest väga hea ei olnud, sest tehti ka väiksid tempe ja kui oli ikkagi väga suur ülemelik, siis tuli teha nii, et ruumid uksid oli edasi tagasi liigutada, et siis sai kõik aru, et tuleb vaikselt seada. Nii et sellised mälestused ka tema poolt. Karl Abraham Unnius, tema mälestus samas on Haapsalus, tema õppis ka Toomkoolis 19. sajandil, Haapsalu kuurordi rajajaks võiks teda nimetada. Edo Taarentsest me oleme täna rääkinud päris mitu korda, kuuleme ka, tema on ka üks tähtsamid 19. vilistlasi. Ehk siis kui Ära Valma kunagi näitas meile teiste elu edendajate pilt, kus olid kõik meie rahvuslik värkimise aja suurkujud, siis nüüd me paneme siia Aarentsi kõrvale ka Kruusesterni ja Päevi ja kõik teised, siis ka siin on ta väga heas seltskonnas. Siis Soog Kanton, tema on üks huvitav mees, tema oli Kunde Sementi Vabrik omanik, talle kuulus ka Tallinna Malemaja tänapäeval, Tokal Maare Suvemõisa ta tegi ja ta oli ka Tallinna pürgermeister, ülemlinna peaks seda küll nimetada ei saaks, aga ka tema on niisugune tuntud ilmista 19. sajandist. Roman von Andropov, tema oli Eestlast rahvuslike püüete innukas toetaja ja tema tegelikult ka aitas korraldada ka eestlaste laulupidusid 19. sajandil. Werner Soiga von Manteuffel, ka üks huvitav mees. Tema oli Nikolai teise auihuarst, ta on teinud ka Tartus kuradisilla. Ja mis veel huvitab, ta sai vabadusristi, sest ta oli oma meditsiinialaste teadmiste poolt väga, väga andekas ja tark, nii et ka Eesti avalik pidas teda meeles, nii et ka üks väärikas ja aukartust elatav mees. Nii et vabadussõjas küll osales ka teisi Toomkooli õpilasi, näiteks Paul Johansen, aga kahjuks ta ei jõudnud rindele, aga no vähemasti osales. Siis Paul Edler von Rennenkamp, tema oli armee juht esimeses maailmasõjas, kui oli Tannenbergi lahing, see oli üks suuremad lahingud, siis tema juhtis seda, nii et ka üks suur väejuht on Toomkoolis õppinud. Edward von Doll, Poola aaruurija, kes Ida-Siberi meres ei kadunuks ja kellest on ka tehtud huvitav dokumentaalfilm. Edward von Tellingshausen, rüütelkonna viimane peamees. Kui me seda nüüd vaatame, siis mis tema mälestustest on see, et mälu pidi rohkesti treenima päheõppimisega ja et loeb tehti ka klassikalisi teosed, kui need rolle jagati. Samuti ta kirjeldab näiteks, kuidas Snelli liigeäras oli tore uisutada. Ja tänan kuulemast! Eest meil on aega mõne küsimuse jaoks. Kas kuulajatel on küsida Heiki Aljasaru käest? See ettepanek tuli ootamatuna, aga ma usun, et siin sirutuspause ajal hakatakse küsima täna ettekandjat.